Rotu rotu maikoru aquí a Tea Belén Tuki. Lo despedimos en este escenario a Belén Tuki para finalizar en esta disciplina. A continuación dejaremos en este escenario a Haukena Meya Ika. Rotu Tuki a Haukena Ika. Ponui korua ta'ato'a, tōku ingoa ko haukena meia ika. Te ingoa te kaikai nei au ka uru atoena, ko amo moenga. Te haaura au te kaikai nei, o runga i te vi e tahi, e māko taro ai tāna kenu, o te varau i e te tahi atu ngā vi. O te haka keia ia, mo haka hui te ahi, moanga i te moenga, mo tunu i te kai. Buenas noches a todos. Mi nombre es Haukena Meya Ika y el kaikai que voy a hacer hoy se llama Amo Moenga. Se trata sobre una mujer que está celosa por su hombre porque muchas mujeres lo miran ya que es un hombre que sabe hacer muchas cosas como cocinar, hacer moenga y prender el fuego. Y el uruguato y te kaikai. Iau he popo atu, hakahiti, e he pātau tau atu. Kia tika koru i tāku tangata, amo moenga roa roa e. Iaia te ahi, tunu kia kia, havea vea, hiringa te manu. Kia tika koru i tāku tangata, amo moenga roa roa e. Iaia te ahi, tunu kia kia, havea vea, hiringa te manu. Ko maua, maururu. Rotu rotu maikoru aquí a Haukena Meya Ika. Con competidores estamos en la segunda etapa de esta jornada lo que en carpeta. 3 integrantes para el famoso Kaikai. Dejamos con ustedes a la siguiente participante, Fortunata Araki. El ojo técnico te ha dicho que hay roto que a Fortunata Araki. Oh hey ho, oh hey ho, he amo, o te waka e rua, kumara e renga, kumara e tohia te raua ingo. Moe warua o haumaka, i te topa inga o te raa, he amai tōna kuhane mai roto tōna mahatu, mai roto tōna kuhane. He oho, he rere, he hoki, he ui ki te atua, ki te motu e tahi, monoho tōna ariki, he ariki poki tani. He oho a haumaka he haaki, kia hotu matua, kia matua, kia hotu, kia aware i pua. Hakaunga e matua, kia hotu, ararua ko aware i pua. He oho a hotu matua, ararua ko aware i pua. I runga i te raua waka, he nini anake, he hoki ki a matariki, ki a hiwa, ki owa, ki waki. He oho ki ngā waka, ko te moana nui a kiwa. He turu mai ki ana te pou o te rangi, ko te kāinga. He oha hotu matu awararua ko aware i pua. He teka,
he tu'u ki motu nui, ki motu kao kao, ki kahu kahu o hera. Tu era ki rā kona, he tikea a hotu, i te raukai, i te manurere. Ko tano a rā kona, mo noho te ariki. He oho ana nāke, ko te raua waka, ki akahanga. He ui e hotu, kai tāno mo tomo, tai ia te wawe. He ui a hotu matu a ki poike. He maunga roroa. He teka he oho, ki papa a huarewa i hanga ho onu. He ui e hotu matu a rā kona, o one tea tea, kai tāno mo tomo, tai ia te wawe. He oho anake ki ana kena, he tuu ki ana kena. He koa hotu matua, one tea tea, tāno ara kona mo tomo i te raua waka. Ira, he poreko mai te ariki rā e ka tuki haka he wari. He maori tarai mo ai, hua ai haka ara o tūpa hotu riki riki. Mai a tuki he poreko mai a Tangaroa. A Tangaroa he noho ki a hānua mea. Hānua mea he poreko mai a Porotu. Mai a Porotu he amai te makupuna. Makupuna pua nako nako te ingo to oku matu awahi. Kau nei, ko tupuna. Hora nei, pata utau, ia ka tere te waka, i a ka hanga. Ka tere te waka. Ka tere te waka i a ka hanga, ka mimiro te waka i huare waka tere te tere, o te ure rowe rowe o te hare o awae, puti puta hawa hawa re. Ka tere te waka i a ka hanga, ka mimiro te waka i huare waka tere te tere, o te ure rowe rowe o te hare o awae, puti puta hawa hawa re. Ka tere te waka i a ka hanga, ka mimiro te waka i huare waka tere tere, o te ure rowe rowe o te hare o awae, puti puta hawa hawa re. Ka tere te waka i a ka hanga, ka mimiro te waka i huare waka tere tere, o te ure rowe rowe o te hare o awae, ka ngaroro, ki hiwa, ki o wake wake. Maururu, Yorana. Más fuerte ese aplauso para Fortunata Araki. Aka po i tātou rurut kai Fortunato Araki i runga te ahu o te Manukanga Nina. E tūnua te tātou, nā koru he te kaumei na he ate te haito, mahake te te raua a patau Nina. Siguiente participante y dejamos con usted en este escenario a Lucy Haoa Tuki. Roto tātou ki a Lucy Tuki i te horani na he atu mo koru e roto mai e tūro tātou ki te hora hakau te atu ai. Yorana korua tātoa. Rehua o i tu horaera maururu ki tōku Maori. Tā mai tōku hakari. Ko hau maana hei Araki. E ko ata pako mio. Maururu ki raua.
I chora nei, he popo wit kaikai. Kaikai nei, i hapi mai kia au, e tok mamatia era ku Miriam Tuki. It mata hiti o era o oku. Mo aati, mo tei nei. Mo te oro a nui nui nei, tapa tirapa nui. Hakahiti kaikai, te ingoa o kaikai nei, korenga puia. Te haaura o kaikai nei, he atua ngutu mea mea. E rangia ki a renga puia, mo piri ora ua, mo hohonyo ora ua. E kipa i e renga e kotano, ai e ui mai era ki a ia. El nombre de este kaikai es Renga Puia. Y la historia es sobre un dios de labios rojos que le hace la invitación a Renga Puia para encontrarse en un beso. E quiera peneisia. Koau nei, korenga puia. He turu au ki te vai uutu mai. He piri mai te atua, ngutu mea mea, he ki mai. E nua e, ka hipa mai koe, ki hohongi tā ua. Ina au ko hipa atu, mohohongi o tā ua. O tai aro mai a au, e miru atu uhotu iti. Ai runga i te pukuera, ai e noho e u i mai era. Ko au nei, ko renga puia, he turu au ki te vai utu mai. He piri mai te atua, ngutu mea mea, he ki mai. E nua e, ka hipa mai koe, ki hohongi o tā ua. Ina au ko hipa atu, mo hohongi o tā ua. O tai aro mai a au, e miru atu hotu iti. Ai runga i te pukuera, ai e noho e i mai era. Maoa, maururu. Más fuerte el aplauso para Lucy Haoa Tuki. Hakapo i tatu roto ki tatu i to ke arusi i tuki i te mane kone. Nā kuru he te ki mai i te rua kope mana hakape atu te mahana ni o anganina. Y estamos en la próxima, en la final, ¿no? Presentamos en este escenario a Ranginui Atan. Roto tatu ki arangi i roa atana mana e hakape i te kori o te mane kone o te kaikai. Recibamos, por favor, un gran aplauso a estos últimos candidatos en esta disciplina. Mea tāna hotu. Rao mai au i angarina ki runga i te ahu nei. Haka maa atu i tauku kaikai. Te ingoa tauku kaikai nei, ka tere te waka. Te haura au ni kaikai. He tangata e tahi. E haka tere ohore i tōna waka. Mai hua rewa ki akahanga. He tomo. Ira pai ia noho era, ira tōna hare. Ara hanga ia e haka uera ki tōna ara kimi,
ki te hikahi mai, ki te mau mo te henua, mo te huai mo hapa. Ko ia te haura. I au, he uru atu i tau kai te hora nei. I au, hakahiti atu i tau kai. I au, i te hora nei, he pātau tau atu i tau kai. Ka tere te wākai a ka hanga, ka mimiro te wākai huare. Ka tere te tere, ore rowe o te hare o awae. Puti puta hawa re. Ka tere te wākai a ka hanga, ka mimiro te wākai huare. Ka tere te tere, ore rowe o te hare o awae. Ka ngā roro, ki hiwa, ki o waki wāki. Mao a tau kai. Maururu. Más fuertes aplausos para Ranginui Atan. Roto pua i ratou ki tatua i tui a tui te hora nei. Nā korua hakarau mai koi te mena kai meni rua te ahui te hora nei kuanga nina. Pehe korua, liwa. Público querido, vamos a decir la deliberación de los jurados competencia Tatú. En tercer lugar, con